Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! İşte bugün çarşenbe ve ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla, sazım programması. Bizge telefon açıp bir insan aytqanı kibi, işte şu plastinka iç bir vaqtı toqtamasın ve siziñ yayınıñız da bitmesin dep ayttı. Amma yaşayış öyle, er şeyniñ başı bar, soñu bar. İşte bizim yayınımız da elbette kimerde başlana, kimerde bite. Şimdi biz başlaymız. Men can yürekten epiñizni selâmlayım ve emin, eminim, sizler de bizim yayınımızda faal iştirak etip, ya subetimizge qoşıp öz meraqlı sualleriñizni berersiz. İşte, qıymetli dostlar, bugün studiyamıznıñ musafiri bu, Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Memetov. Ve er daim olğanı kibi bizlernen Maqam ansambli ve ansamblniñ yolbaşçısı Cemil ağa Karikov. Hoş keldiñiz epiñizge. Seytabla ağa. Aqşam şerifler, hayırlı olsun. Sağ oluñ. Seytabla ağa, bizde böyle bir añane var, yayınımıznıñ başında biz Qaramanımız aqqında bir qaç kiçkene malümat beremiz ve, qıymetli dostlar, demek, Stabla Memetov avgust dört künü 1960 senesi Andijan vilâyeti Leninsk şeerinde doğdı. Mektepni bitirgen soñ qurucılıq tehnikumına kirdi. Ordu hızmetinden soñ 1982 senesi Fergana pedinstitutınıñ beden terbiye bölügine kire ve anda da muzıka bölügine avuşa. 1987 senesi institutnı muzıka bölügini bitirdi. Mektepte çalışa ve 1989 senesi Qırımğa avdet oldı. Kelgen soñ Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrine işke kire. Türkiye, Almaniya, İngiltere, Frenkistan, Romaniya, İsveçre, Qıtay, Daniya, Şvetsiya ve diger memleketlerde bulundı. Stabla ağa, men bellesem, siz bulunğan memleketler pek çoqtır, e, bu episi degil. Eh, kerçekten aytsam, episi degil. İşte, qıymetli dostlar, mına böyle meraqlı musafir bizde bugün. 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşulıp, öz istekleriñizni, teklifleriñizni bere bilesiñiz. Stabla ağamızğa bekim sualleriñiz de olur. Buyurıñız, biz pek bekleymiz siziñ bağlantılarıñıznı, çünki yayınımız canlı ve bu pek emiyetlidir. İşte, Stabla ağa, Andijan vilâyeti Leninsk şeerinde doğdıñız. Mına, o zaman balalıñız, eger balalığıñıznı hatırlasañız, ne qaldı aqılıñızda mına şimdi? Men endi bir, bir, bir qaç kere aytqan edim teleperedaçalarda, balalığımdan muzıkağa bağlı vaqialarnı deysiñ. Asıl da. Asıl da. E, bilmeyim, belkim o yerde yerleşken mektep ya da bilmeyim, bir oynap yürgen bir soqaqlar. İşte, Leninsk şeeri nenen qaldı siziñ hatırañızda? Leninsk şeeri, bu er bir adam, adam doğğan yerini hatırlağanda, men de özüm doğulğan yerimi elbette hatırlayım, pek çoq hatırlayım, çünki balalıq keçken Yerler, balalıq keçken yıllar, bu, elbette, pek zevqlı, yürekte bir nasıldır, rusça aytqanda, bir nostalgiya degen sezgiler doğa. Elbette, birinciden ne hatırlayım? Evimizni hatırlayım. Qarbaba bitamnı hatırlayım. Babamı, anamı, anam şimdi Allağa şükür sağ-selâmet, şimdi Talbadraq köyünde yaşay, Lenur qardaşımnen. Şani qardaşım şimdi Novorossiysk şeerinde yaşay, qorandasınen. Eki balası bar, eki torunı bar. Mektepimi hatırlayım. Muzıka mektepimi hatırlayım. Çünki muzıka mektepimizde bizim zavuçımız bar edi, Lütfi ağa. Şimdi o Melitopol şeerinde yaşay. Bir, bir eki kere körüşken edik o insannen. Men muzıka mektepinde oquğanda, işte, bayan klassında oqudım. Öyle olıp çıqtı, işte, muzıkanı, bayan klassını bitirmedim. Dördünci klassnı bitirip, sekizinci sınıftan soñ qurulış tehnikumına kirdim. Anam aytqanı kibi, oğlum, muzıka bu, elbette, yahşı, amma aqay kişi qoluna bir qaviy zenaat almaq kerek. Qurulış zenaatı deyik. Onıñ içün. Tehnikumğa bardım, kirdim o tehnikumğa. 79 senesi bitirip işte armiyağa kettim. Soñ kelip biraz bir-eki yıl işte çalıştım zavodlarda, JBI zavodlarında. Zenaat boyunca, e? Qurucılıq zenaat boyunca, amma öyle olıp çıqtı, adam seze de yürekke ne yaqın olğanı. Men zavodda çalışıp ille seze edim, bu menim işim degil dep. Amma öyle olıp çıqtı, işte mına şimdi Gvardeysk, Krasnaya Zorka qasabasında menim dostum Sarabuzda, Sarabuzda Enver Murtazayev degen insan, pek yaqın dostum. O işte, onınen beraber nede, orduda hızmet ettik. Soñ qaytqan soñ o kele mında Ferganağa kele, ana institutqa kire işte, pedinstitutqa. Maña mektüp yaza, men mında kirem öyle institutqa, kel sen de. Men öyle oldı, keç qaldım, işte soñra kelecek yılğa kelem, dokumentlerimni tapşıram, kirem fizkulturağa, načalnıy voyennıy podgotovka degenday. Öyle olıp çıqa işte, anda... Amma bu da muzıkağa pek yaqın degil. Muzıkağa pek yaqın degil, amma öz vaqtında sportla şuğullanğan vaqıtta işte biraz travma bar edi qolda. Onıñ içün tepede, ekinci etajda, o bizim institutımıznıñ ekinci etajında muzıka fakulteti bar edi. Anda çoqusı barıp pianino çalıp otura edim işte, qıçırıp, yırlap, işte öyle. Bir künü dekan keçe, fakultetniñ dekanı, qapını aça, özbekçe, Sen kimsan? dep soray menden. Men aytam, takoy-to, takoy-to, sluşatel podkursa fizkulturı načalnıy podgotovki. Menden soray, tak, muzıkalnıy obrazovaniye est, govorit? Ya govoryu, nu, bar, est. Bayan, Hoçeş u menya uçitsa? dep soray da. Men de Hoçu dedim da srazu. Öyle olıp çıqıp işte mına podkursnı bitirip birinci kursqa kirem. Öyle olıp 87 senesi oquşımıznı bitiremiz. Hatırlamaq isteyim daa bizim gruppamızda Ali Gafuroviç degen bir insan, Ali ağamız, Ali ağam dep onen dört yıl bir... Ocamı ya da? Yoq. Ha, beraber oqudıñız. Beraber oqudıq. O şimdi o insan Eski şeerde. Eski Qırımda? Eski Qırımda deycegim, e, Eski Qırımda yaşay. Büyük selâmlar. E, ya Sitabla ağa, siz ayttıñız, sportnen oğraşaydıñız. Nasıl sportnen? Nasıl sport çeşitinen? Nasıl sport? Bu tüjol atletika. Aha. Şimdi daa hatırlamaq isteyim, şimdi birge sport zalğa barğan insanlardan mında şimdi Nail Muhammediyarov Qırımda, o şimdi bizim KGPİniñ fizkultura fakultetiniñ dekanı. Nailge de selâmlarımı aytam. Çünki Nail, elbette, o bizler içinden eñ istidatlı insan olıp çıqtı. Master sport sport boyunca, e, soñ olimpiadağa tüşti, olimpiada, a, Seul olimpiadasına tüşip, anda kümüş medalini qazanıp qaytqan edi. E, elbette, bu pek büyük ğalebe. Qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Yasit ablağa, mına, balalıqta siz nasıl bala ediñiz? Böyle hıyanetlikni sevgen, böyle nasıl? Ya da yuvaş, yahşı oqumağa sevgen? Nasıl deyim, er kes özüniñ balalığını tasavur etse, elbette, bir, nasıl deyim, pek tınç bala degil edim men. Belkim... Derslerden qaça ediñiz? Qaça edim. Qaça edim. Daa nasıl qaça edim, amma bizim anda Asakada Şarihan say degen özen özen keçe edi. Mektepke barmayıp, dostlarımıznen anda barıp, çunıp, derste olğan dayın kibi evge qayta edik. Anam bilmey edi. Soñra muzıka mektebinde de anda da pek öyle yahşı qatnamay edim. Amma soñ men tarif etmek kerekim, dördünci sınıfta oquğanda, muzıka mektebiniñ dördünci sınıfında Birinci sınıflarda men Anna Şamratovna degen ocam bar edi. Soñra Nikolay İvanoviç insan hatırlayım, o da. Ocañız edi? E, Anna Şamratovna, Ayşe Şamratovna, o şimdi mında Qırımda, amma qayda olğanı şimdi bilmeyim. Elbette, körüşsek pek yahşı olar edi. Bekim, böyle söz sözden körüşersiz. Şimdi eşitkendirler bizni seyirciler ve bekim selâmıñıznı varıp yetkizerler. Yasit ablağa endi mına professional cetten muzıkağa, demek siz anavı işte ekinci qatta köterilgende pianinoda oynağanda bu dekan köre sizni ve ondan başlap siz endi professional seviyede muzıkanen oğraşmağa başladıñız. Öyle olıp çıqtı, amma elbette yırğa nasıl deyim, Meni yırğa er daim tart, bir tart, nasıl deyim, yırğa tarta edi meni. Bilmeyim, çünki... Aileleriñizde bar edimi? Elbette, mına, kene de tekrarlayım, men bir qaç kere aytqan edim. Elbette, bizim qırımtatar ailelerinde İlle bir ya da eki adam, ya da bir instrument çala, ya da pek yahşı yırlaylar. Doğrumı? Mına qaysı aileni almasañ, er evde öyle, er, er bir ailede öyle. Mına menim ailemde öyle. Babam mından Bağçasaray, Bağçasaray doğma, qarbabam, babam Bağçasaraydan, anam, anam babası, anası Kermençikten, amma anam özü Büyük Onlarda doğuldı. Amma em de mına babam Bağçasarayda, yaşlıq Bağçasarayda keçip, andaki çalğıcılarnen pek qonuşa edi. O yırların, o oyunların. Em de mına şimdi men evde qaldırdım, mına alıp kelmek istey edim, amma qaldı spravka. On, bizim demek on sekizinci mayısta Sürgün ettiler, e? Amma on beşinci mayısta babama spravka berile. O spravka mende bar, amma şimdi unuttım. Öyle spravka, demek, Bağçasarayda anda teatr bar edi. Bilmeyim, bek öyle professional derecede. Yerli teatr, şeer teatrı. Şeer teatrı. O teatrge onı işke alalar. Artist olaraq. Soñra evde foto bar, men bir kere, bir kere körsetken edim. Olar Moskvağa barğan vaqıtları. 38-nci senesi men bilsem, olar Bağçasaraydan, amma men bilsem, Qırımdan delegatsiya olaraq Moskvağa barılğan edi. O vaqıt o foto, o vaqıttaki foto mende şimdi bar evde. Em de o fotonı men bilsem, vaqıt kelir körseterim. Andaki adamlar şimdi belkim özleri sağ olmasa da, belkim balaları, torunları sağdırlar. Pek meraqlı o. Pek. Bir tarihtır o, e? Tarih, elbette. O da, o fotonı da evde qaldırdım, amma aydı, kelecek seferi. Demek, Stabıl ağa, babañız muzıkağa pek aves edi ve Siz işte. E, men tarif eteyim. O, mında, Qırımda kemane çalıp başladı. Em de sürgün vaqtı tek kemaneni özüne aldı. O vaqıtler qarbabam oña bir paalı kemane alğan eken. Bir İtaliya kemanesi degen ediler maña. Amma Özbekistanğa kelgende, mına bu qıyınçılıq vaqıtları, aş yoq, aqça yoq. O kemaneni satmağa mecbur oldılar olar. Eşitmekçi maña öyle ayttılar. Emcem, alam öyle. Şimdi emcem, babamnıñ qardaşı Murtaza emcem Novorossiyskte yaşay. Alam, Alla sağlıqçılığını bersin, mında, Qırımda, Molodöjnıy soqağında, Qasabasında. Qasabasında deycegim. Olarğa da er kesge selâmlarım. Büyükten-büyük selâmlar er kesge, bizni baqqan seyircilerimizge. Demek, Stabıl ağa, siziñ qorantañızda kerçekten de endi qanıñızda olğan bu artistlik, bu yırğa aveslik. Ya, Stabıl ağa, mına siziñ bizim milletimiz arasında. Pek az öyle insanlar sizde, sizde öyle sesiñiz bar. Siz ne vaqıt duydıñız, mına mende öyle ses bar? Aslında bu nasıl ola? Mına insan yüre, yüre, soñ bir künü qıçıra ve vay, baqsa menim nasıl sesim. Ya da nasıl ola? O yıllarnen kelemi ya da. Şimdi şunı tarif eterim. Bilmeyim, babam toylarğa bara edi, çala edi. Bizde Susana Barabaş aktrisamız bar teatrde, bilesiz, onıñ qarbabası Riza ağa, rametli Riza ağa babamnen toy çala ediler. Şimdi Bilâl ağa, o Novorossiyskte yaşay. Zeytulla ağa, şimdi bilmeyim sağım, sağ degilim, yaşlıqtan aqlımda Melitopol şeerinde. Daa çoq insanlarnen babam toylar çala edi, amma ne demek isteyim, babam, yoq, anam babamnı o cibermey edi özüni. İlle toyğa özüne babam alıp kete edi onı. Şimdi tarif etiñiz, şimdi biz toyğa ketemiz, apaylarımız özümiznen alıp ketemiz, e? Ana o vaqıt anam öyle etti işte, Çoq toylarğa babamnen qatnay edi. Biz de ekizek edik qızım, qız qardaşımnen, Şaniye qardaşımnen. Eki balanı köterip, o vaqıtte takside toylarğa cüre ediler. Bizni taksige oturtıp, toyğa ketemiz. Babam toy çala, anam qarşısında otura, balalarnen, eki balasınen. Soñ men ağlamağa başlayım, babam qoluna ala, ayağına oturta. Bir qolunda kemane, bir qolunda men. Mına bu sesi nasıldır qulağımda qaldı da. Soñ endi babam keçken edi, biz yedi-sekiz yaşında edik. Aqlımda qaldı, babam mına bu Zakat vdali pogas, vzaşla luna moya, i snova v tot же час spускаюсь ya k reke, za volnoy bejit volna. Vnov ne vstretitsa ona, Pesnü ya tebe darü, Skajı mne da. Mına bu yırı aqlımda qaldı. Anam da çoq yırlay edi bu yırını. Soñ yıllar keçe, men Raşid Beybutovnıñ sesini eşitem, ille babam sesine oşap kele. Soñ onıñ türküleri pek, nasıl deyim, Yüregime. Yürekke tiye, e? Yürekke tiydi, yüregimde qaldı, em de ale daa yüregimde. Em de, elbette, babam eski halq yırlarını çoq bile edi. Öyle olıp çıqtı işte, mına, cenaze vaqtında babam kemanesiniñ bardacogı bar da anda, bardacog, anda bloknotı bar edi. O bloknot coyulıp kete. Belkim o bloknot olsa, men belkim de ertece halq yırlarınen oğraşmağa başlar edim, amma öyle olıp çıqtı işte, mına temelli halq yırlarınen mında Qırımda oğraşmağa başladım. Amma sezgi, nasıl deyim, istek bar edi, amma imkâniyat yoq edi. Em de men şimdi hatırlamağa isteyim, Server dostum Yunus Yunusov Server şimdi Bağçasarayda yaşay. Onı trubaç, onıñ vıpusk ekzameninde işte men yırladım. Nasıldır yır, şimdi aqlıma yoq, Solovyey, Solovyey degen yır ğaliba. O maña teşekkürligini bildirip, maña bir bloknot bağışlay. O bloknotta qırımtatar yırları. Ana o, o vaqıttan men bilesem, men yırlarnen oğraşmağa başlayım. Şimdi em de daa da bir insannı hatırlamaq isteyim, Şevket Aliyev şimdi nede, Strogonovkada yaşay, o klarnet çala toylarda. O insan da maña bir qol tarttı, muzıka fakultetine keçmege yardım etti. O muzıka fakultetinde maña rast kelgen insanlarnı da hatırlamaq isteyim, bu İsmet Raşidoviç, ocamız, duhovoy orkestrde ocalıq yapa edi, Zeki Bayramoviç, anda Ferganada daa men Horan ansambline qatnay edim, anda Bizim başlıq, yolbaşçımız Mecit ağa edi. Şimdi. Bıltır körüşken edik, şimdi bilmeyim o insan qayda. Amma er kesge selâmlarımı aytam. Em de anda da Ferganada men birinci kere Şevket Asanovnen körüşken edim. O insannen, bu acayip istidatlı insannen. O maña o vaqıt Horan ansamblinde maña Demirciler degen türküni em de Ah demesem qatiyim degen ğaliba. Şimdi tarif etmege de unutqan ekenim. Mına deycegim, bu insanlar maña yardım etti. Menim baş, başlanğıç yıllarımda mına bu yernen Añlaşıldı, Stablağa. Demek. Oğraşmağa başlağan vaqıtten işte. E, ve ondan soñ siz böyle halq muzıkamızğa sıq-sıq yaqınlaştıñız. Ve biz bilemiz, soñki yıllar devamında siz mına Maqam ansamblinen de beraber ve Qırımtatar akademik teatrınen beraber bir çoq halq yırlarını endi icra etesiz. Bugün de bizim yayınımızda dört yır yañğıracaq, e, Stavla ağamıznıñ icrasında. Ve men ister edim, keliñiz, birinci yırnı endi diñleyik. Bu Zeram adlı yır, e, Stavla ağa? Bu. Zera adlı yır, bu sözleri İbraim Bahşışnıñ, muzıkası Abibulla Kavriniñ. Demek, bu halq yırı degil, bu. Yoq, avtor yırı. Aha. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Zeram adlı yır. Qamışa beñzer Zeranıñ beli, Geceden qara saçınıñ teli, Çeberdir onıñ nazik teli, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cianda dülber. Közlerin açsa, yıldızlar söner, Qaranlıq gece kündüzge döner. Kirpigi hancer, elleri çeber, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cianda dülber. Kirpigi hancer, elleri çeber, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cianda dülber, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cianda dülber. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Eşq İşte, sevgi aqqında, e, bu yır? Doğru. Ebet. Böyle. Belki onı da qayd etmek kerek ki, Abibulla Kavri pek itidatlı bestekâr edi. Lâkin ğayıp oldı cenkte, işte, nemseler tarafından apshanege alındı ve soñ qurşunğa tizildi. Çoq, çoq yırları qaldı, Cemil ağa? Yoq. Çoq yazıq ki, çoq yırlar qalmadı. Kavaleristlerniñ marşı qaldı, soñ kemane içün variatsiyalar qaldı, daa bir qaç tane eser. İşte, añlaşıldı. Bu da meraqlı bir malümattır bizim seyircilerimiz içün. Qıymetli dostlar, 547 208. Bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, qoşulıñız. Biz sabırsızlıqnen bekleymiz siziñ bağlarıñıznı. Stabla ağa, işte, siz öyle de aytmadıñız, mına, siz ne vaqıt duydıñız, mına, mende böyle ses var dep? Ne vaqıttan, işte, belli Daa oldı? tarif etmek isteyim. Şimdi bağımız bar eken, Stavla ağa, soñ devam eterik. Buyurıñız, biz sizni diñleymiz Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Rizvan bey, em maqam toplulığı Seytabla bey de hoş sefa keldi. Sağ olun. Sağ olun. Birinciden isterim, isteyim ebet aytmaya, maşallah, çoq güzel bile canlı olğanı bu bu programmalar, şeyler. Seytabla bey, size bir suvalim var. Mına, siz birinci kontsertlerde iştirak ettiñiz maqam ansamblinde. Aslı maqam toplulığına, mına, çalğıcılarına, Cemil beye esas nasıl qıymet kese bilirsiz siz? Aslı böyle topluluq ebet kerektir bizim halqımıza. Nasıl qıymet kesersiz siz? Onı ister edim Men soramaya. añladım. Sağ Sağ oluñız, oluñız sualiñiz Siz içün. de sağ oluñız. Elbette, şimdi Şimdiki vaqıtte, mına bugünki künge maqam ansambli, elbette, mında bizde Qırımda halqımız içün pek, pek kerektir, ebet, pek büyük iş yapıla, pek çoq mına maqamda şimdi Cemil bey rehber olaraq, bu ansamblniñ reberi olaraq çoq kitaplar çıqardı, çoq Eskiden qalğan yırlarnı meydanğa çıqaralar. Men bilesem, böyle ansambller daa da çoq olmaq kerek. Amma. Yüzlernen, e? Amma, ebet. Amma şimdi böyle ansambller çoqlaşmaq içün, çoqlaştırmaq içün, men bilesem, mında Qırımda bizde bir milliy Sanat tsentri, men bilsem, açılmaq kerek, ya da bir milliy sanat mektebi açılmaq kerek. Men bilsem, bu pek, nasıl deyim, müim vazifeler. Bu aqta er bir kelgen musafir ayta ve muzıkanen yaqın oğraşqan insanlar, işte, ustalar, olar bu fikirni er daim bildireler. Doğru. Demek, bu kerçekten de öyle, eger er bir insan öyle Aytsa, işte ümüt etemiz, belki yaqın kelecekte olur, qurulır öyle mektep. Mende başqa teklif bar edi, Cemil ağanıñ evi endi öyle merkez oldı. E, öyle olıp çıqa şimdi, ebet. Cemil ağa başqa bir ev almaq kerek, merkez Men, bizde bar. bilesiñ, şimdi hatırlayım, biz daa anda Mendeleyevada yaşağan, yaşağan deyim, elbette, biz anda yaşay edik. Andaki, nasıl, o bina arhiv edimi başta, bilmeyim. Mendeleyeva beş, yoq, Mendeleyeva beş degil, Samokişa, Samokişa, Samokişa soqağında. Anda bizim teatrımız bar edi. O vaqıt Cemil birinci yıllar anda kelgende, o, aqlıñdamı, Cemil, öyle bir niyetiñ bar edi. Niyetler qaç yıldan beri barlar? Yoq, niyet, o, ne ayta edi, o, bir ev qurmaq isteyim, demek, evimde muzıkantlar, şairler, nasıl deyim, bu medeniyetke yaqın olğan insanlar toplaşqanını pek ister edim. O niyeti bar edi, mına şimdi öyle olıp çıqa. Em de bizim eski yırcılar, eski deyim, bizim unutılmağan yırcılarımıznı men kene de hatırlamaq isteyim. Sabri apte, Ediye apte Topçı, Osman ağa, bizim Fevzi Bilâlov rahmetliler. Mına bu insanlarnı er vaqıt hatırlap, hatırlamaq, olarnıñ yırların tekrardan yırlap, olarnıñ, olardan ögrenip kene de Bu medeniy tsentr olsun, anda ocalar olacaq, anda belki bu insanlar yaqın bilgen insanlar olacaq. O da Rustem Memetovnı alayıq, bizim sevimli ocamızın, yırcımızın, Gülzara, Gülzara aptemizin, Zarema hanım. Edip. Beyni, Server Kakuranı, Fevzi ağanı, er kesni bir medeniyet tsentrine toplap, bizim yaşlarımızğa bir yahşı bir temelli yahşı mektep olur edi. Olur edi, ebet. Elbette. Amma işte ümüt etemiz, belki yaqın kelecekte bu endi bizim hayallarımız ömürge keçer ve böyle bir mektep ya da merkez meydanğa, Merkez, men bilesem, belki, belki de meydanğa ketirilir. Resit ablağa siz telefon bağımızdan evel biz başladıq bu mevzunı, işte sesiñiz aqqında. Mına nasıl insan duya? Mına, mına bilmeyim, men añlap olamayım. Nasıl mümkün duymaq? Mende bile ses bar eken. Mına baq, anam bizge televizor baqmağa keder ete edi. Stavlağa bağışlarsız, double telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız, diqqat ile. Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Mülküm, menim bile bir sualim bar. Buyurıñ. Em pek çoq nasıl vaqıt men onı bir kimsege aytıp olamadım. Episi ayta mına Ediye Topçı, Sabriye Recepova bu pek yahşı adamlar. Amma bilesiñizmi, mına bizim bar bile balaban istidatlı Yırcımız, artistimiz Edem Nimetullayev. Onı birisi adını, eserini bir vaqıt añmay. Bu, siz teatrde çalışasız. O adam plastinka yazıp taşladı. Edem, Rustem Memetov, naprimer, pek yahşı onıñ plastinkasından alıp türküler yırlay. Anam, men saña keldim izin almağa. Hasta göñülim. Bukvalno odin v odin. Neujeli o adamı kimerde almaña mülkün televizorde? Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Doğru, elbette. O insanı da elbette hatırlamaq kerek. Men prosto Yoq, men bellesem, e, kerçekten de bir çoq insanlar bar, kimerde öyle ola işte, bazı bir adlarnı unutıp, unutulıp kite. Amma o insan iç de unutılmadı, em de unutılmaycaq. Sizge söz beremiz, ebet. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Sitavlağa kene, kene o meselege qaytamız. Mına, tekrarlayım, tekrarlayım, anam bizge televizor baqmağa keder ete edi. Çünki sabahtan mektepke barmaq kerek, o antennanı ala, saqlay. Bizde mına böyle eski televizor bar da, aqlıñda, Rekord, Znamya, bizde Znamya bar edi. Soñ men ne yapa edim? Mıh alıp, antenna yapa edim. Bir kere yedinci sınıfım, bilmeyim, altıncı sınıfım, o antennanı qoydım, endi on ekiden keçe edi, bir, no, anda eki kanal bar edi de, birinci, ekinci, özbekskiy, özbekskiy, rossiyskiy, da. O birinci kanaldan kontsert kete. Bir Sopot edimi, şu, bilmeyim, aqılımda yoq. Karl Gott çıqa. O vaqıt böyle bir yüregime sançıdı, mına bu sesi, bu yırlağanı, bilmeyim. Soñ men qıdırmağa başladım o yırcını. Kim eken o? Kim eken o, qaydan, qayda, nasıl memlekette yırlay, kim? Soñ men taptım, em plastikalarını taptım, em yırlarını taptım. Onnen beraber, govorât je, popugaystvo, podrajaniye degen şey bar, e? Onnen beraber yırlap, işte, soñ ot popugaystva potom perehodişь k svoyemu, k svoyey individualnosti deyler de öyle de. Mına öyle olıp çıqtı. Em de, ebette, o vaqıt men Nu, Robertino Laurenti da, Laurenti vot etot, o vaqıt kiçkenelik vaqıtı, işte, o plastinkalarını eşittim. Elbette, o vaqıt Beatlesniñ plastinkaları bar edi, o plastinkalarnı diñlep cüre edik. Elbette, o muzıkanı da pek seve edim. Mına böyle Demek, ot, v horoşem smısle, rusça aytam da, v horoşem smısle podrajaniye, soñ mına bu özüm Özüñizniñ sesiñizni taptıñız. Taptım işte. Pek meraqlı, pek meraqlı. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men öz qorantamızdan Seytabla Memetovğa eñ yahşı tilekler aytacaq olam. Onıñ sesini, onıñ icadını biz pek begenemiz. Sesi yıl-yıldan daa dülberleşe, daa yahşı ola. Kontsertke, kontsertte olğanda çoq memnun qaldıq. Qızı da pek yahşı yırlay, Emiliya Memetova. Mına, ekiñizge de eñ yahşı tileklerimiz, yañı muvafaqiyetler, yañı yeñişlerge yetişmege Alla sağlığıñızı bersin, ömüriñiz uzun olsun, eñ yahşı tileklerimizden. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün. 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulmağa mümkün. Men ise teklif etem, keliñiz endi ekinci yırğa keçeyik. Bu Elif dedim, be dedim, pek belli halq yırı. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Elif dedim, be dedim halq yırı. İcra ete Sitabla Memetov. Elif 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 dedim, be dedim. Anem de saña ne dedi? Aqqan da suvlar merekep olsa, Yazılmaz menim derdim. Aqqanda suvlar Merekep olsa. Yazılmaz menim derdim. Elifim noqtalandı. Az derdim çoq çalandı. Yetiş annem, yetiş babam. Kabirim tahtalandı. Yetiş annem, yetiş babam. Kabirim tahtalandı. Sağ oluñız. Eşiñizge. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. İşte bu yırnıñ tarihı da pek meraqlı, pek acınıqlı yır ve halqımız arasında pek sevilgen yırlarından Tarihiy yırlardan biri. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler böyle can yürekten yırlağanıñız içün. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de subetimizge qoşula bilesiñiz. Men ise şunı qayd etmege isteyim, Endiden soñ bizde, biz aytqan edik, çoqtan belli Cemil beynen beraber, işte biz sizlernen körüşip, siziñ icadıñıznen tanış olıp ve bizim yayınlarımızda işte bizim seyircilerimiz yırlağan yırlarnı seslendirmege söz bergen edik. İşte bugün bu vademizni yerine ketirecemiz. Amma ondan evel men yayınımızğa kelgen bir mektüpni oqumağa isteyim. İşte bu büyük onlardan bir insan bizge şiir yazıp yiberdi. Stablağa pek meraqlı şiir. Şiirniñ adı Arzu maqamı. Mında snoskaları da bar. Maqam, demek, bu nağme, nağme yerine qullanma. Cemil ağa, bu maqam ansambli degil bu. Amma pek meraqlı şiir, oquyım onı. Folklor milletimniñ qan damarı, maqam ise tarihtır. Tarihnı bilmeseñ, balam, deme Vatanım menim. Tarihnı tiklemege maqam arzular ete. Arzularıñ bilmeseñ, balam, deme Vatanım menim. Maqam desek bu Cemildir, Rustem, Dilâver ve Afize. Kelecegiñ tüşünmeseñ, balam, deme Vatanım menim. Ana-baba ve evlâtlar, folklornen yaşañız, evlâtlarğa yalvaram, qarışıq toylar yapmañız. Mına böyle çoq fikirler bir şiirde, amma pek meraqlı bu insannıñ kerçekten de yüreginde Pek aktual, aktual, evet. Ve Marlen Vacipov, daa bir kere aytam, Marlen bey, çoq sağ oluñız büyük onlardan böyle mektüp yollağanıñız içün. Ve endi keçmege isteyim bu yañı rubrikamızğa. Demek, qıymetli dostlar, telefon açıñız, aytıñız, belki siz biledirsiñiz, siziñ maalleñizde ya da qasabada, yanıñızda bir, bilmeyim, esli-başlı insanlar, olar çoq yırlarnı bileler, doğrumı, Stabla ağa? Evet, evet. Ve bir çoq yırlar endi unutıla ve şimdi olar yoq olsa, soñra, soñ yıllardan biz olarnı daa canlandırıp olamamız. İşte, bizler taptıq böyle bir insannı, bu Vasfi apte Yaqub Ve onnen körüştik ve diñledik ve yırlarını yazdıq. Keliñiz, şimdi kiçkene levhamıznı seyir eteyik. Ay efendim, bey sultanım, Kel otur da meni yanıma. Bir baqıştan. aldım. Hast eylediñ canımı. Bir baqıştan aqlımnı aldıñ, Qast eylediñ canımı. Ay, efendim, bey sultanım, Keçme qapımnı ögünden, Öldür meni, qutulayım Şu alemniñ tilinden. Öldür meni, qutulayım şu alemniñ tilinden. Ay, efendim, bey sultanım, Gül bağında da gül biter. Er kezlerniñ üç, beş yaresi bar. Maña bir daa ne yeter? Er kezlerniñ üç, beş yaresi bar. Maña bir daa ne yeter? İşte, qıymetli dostlar, mına men qayd etmege isteyim, Ay Efendi Bey Sultanı edi bu yırnıñ adı. Ve daa bir kere tekrarlayım, bekim siziñ yanıñızda bardır öyle insanlar, işte böyle unutılğan yırlarnı bilgenler. Buyurıñız, telefon açıñız, 547 208, biz sizge de kelermiz ve mıtlaq o yırlarnı yazıp yayınımızda seslendirermiz. Ve şunı qayd etmege isteyim, elbette, bu halq, halq icadı ve çeşit türlü variantlar ola bile, doğrumı, er bir yırnıñ? Çünki er bir köyde türlü-türlü yırlana edi. Doğru, variantlar bar. Ondan da ğayrı, belki aytmaq kerek ki, ebet, o aveskâr. Biz, inşallah, aveskârlarnı yazacamız. E, ve yavaş-yavaş işte arhivimiz toplanacaq ve eñ esası bu yırlar unutıp yoq yoq olmaycaqlar. Bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Diñleymiz, e, diñleymiz diqqat ile, buyurıñız. Biz diñleymiz, amma laf etken insan yoq, ğaliba bağımız üzüldi. 547 208 daa bir kere tekrarlayım. İşte, Sitablağa mına şimdi diñledik mına böyle yırnı ve asılında siz bu halq yırlarımıznen endi soñki yılları yaqından oğraşmağa başladıñız. Mına siziñ fikriñizce, al-azırda bizim medeniyetimiz ne yapa? O ögge kitemi ya da bir yerde turamı, ya da aksine artqa tüşe? Birinciden men ne aytmaq isteyim, elbette, bu halq yırların yıllar keçip ağnama başlaysıñ. Mına, demek, demek, bir on beş, yigirmi yıl evelsi men yırlağan yırlarım, eşitken yırlarım pek, pek de yahşı ağnamay edim. Pek de yahşı Belki de manasına yetmey edik. Şimdi endi yıllar keçe, elbette, fikirler deñişe, duyğuñ deñişe, dünyağa başqaca baqasıñ, yaşayışıñ başqaca sezesiñ. Onıñ içün yırlar da başqaca endi, nasıl deyim, sezile, yırlana deycegim. Mına Biz bir-eki kün evelsi apansızdan öyle olıp çıqtı, Amza ağamıznıñ evine misafir olaraq tüştik. Cemil bey anda edi, biz körüşmek kerek edik, amma... Biz añlatayıq, Amza ağa kim o, seyircilerimiz içün. Amza ağamız o, bizim. Eskiden qalğan bir, bir dane eki insan, men belesem, şimdi Qırımımızda qaldı. Eski çalğıcılardan Samarqanddan köçip keldi mında. Bir Ya işte, işte Seyit abla, kelecek aftada Amza inşallah biz davet ettik. Refat oğlu ansambl, Qırım ansamblında çala. Mahsus, mahsus bardıq Seyit ablanen, işte davet etmeye Amza ağanı bu teleyayınğa. İnşallah kelecek afta Sağlığı yahşı olsa, kelecek. Körermiz onı studiyada. Men ne demek isteyim, men çoqtan o insannı körüşmek istey edim, amma iç de vaziyet çıqmaydı, öyle olmaydı. Öyle olıp çıqtı, men Cemilni qıdırıp, rast keldik, Amza ağa ayta, kelsin mında, mında körüşeyik. Mına körüştik o insannen. Men ne demek isteyim, pek memnün qaldım bu körüşüvnen, çünki öyle İstidatlı, öyle bilgi, bilgili insan, öyle bizim temel muzıkamıznı öyle derecede bile ki, men bilmeyim, Alla çoq yıl ömür bersin o insanğa, men bilesem, daa bizge çoq yırlarını körseter, Sağ çalğanını oluñız, körseter Stabla ağa. bizge. Bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Seytabla efendi. Diñleyim. Cemil, selâm aleyküm. Ne yapasız, sağlıqlar yahşımı? Yahşı, sağ oluñız. Bu Sabri Zuyadan. A, canım qurban, sağ ol. Selâm, Sabri. Dostum, ne yapasıñ, sağlıqlar yahşımı? Sağ ol, yahşı. Er bir. Canlı efirde otura Seytabla ağa. Er bir vaqıt türklerni isken vaqıtta çoq şeylerni añam. Sen de menimce añadırsıñ. Alla sağlıqlar bersin de, inşallah böyle bir merasimlerde körüşeyik. İnşallah, sağ ol, sağ ol. Bu radio meydanından çıqqan bu neler, menimce, halqımıznıñ birlikke bir bu taraflı, demek, muzıka ve maqamlar ve yırlar arqalı bir birlikke çağırğan bir adımlarıdır, menimce. Ve bu yollarda inşallah Meydanına, Meydan radiosına, bizim yırcılarğa, teatr hadimlerine, episine inşallah Alla yardımcı olsun, çoq bir yırlar, maqamlar arqalı yırlap, halqımıznıñ yüreginen bir sırlı-sırlı nelerni çağırıp, duyğuların öz Vetanında sabır olmağa sebep olsun. Sağ ol, sağ ol. Ve halqımız öz Vetanında sabır olaraq yaşamağa nasip etsin. Aslı da, aytqan vaqıtta, bizim halqımız folklor hazinesidir. Mına, aytqaymız, demler, bizim halqtan çoq bir türkülerni daa eskiden yazıp alsaq yahşı olurdı dep. Öyle adamlar çoq edi şimdiki künde. Şahsen, demek, bu meselede menim qaynanam ve onıñ apası Fatma ve Ayşe degen qadınlar ale bugün yaşaylar, Alla sağlıqlarını bersin. Pek olsa, olardan bu qoşulıp mümkün yazıp almağa türkülerni. Elbette, elbette, biz mıtlaq siznen bağlanarmız. Evet, Sabri, evet. Çoq sağ oluñız, Sabri bey, büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve şimdi sizge aytmağa isteyim, bizim muarrirler, trubkanı alğan muarrirlernen laf etiñiz, telefonnı qaldırıñız ve biz mıtlaqa bararıq ve siz aytqan insanlarnı mıtlaq yazarıq. Aytmağa kerek, bu. Evet, çoq sağ oluñız. Sabri bu insan teatrimizniñ başından başlap bizde teatrde çalışa edi. Öyle olıp çıqtı işte, yaşayış şaraitleri öyle edi, o teatrden ketmege mecbur oldı. Şimdi men bilesem. Amma duyula ki, yüregi kene ağıra bu meden, medeniyet içün, Men bilesem, daa teatrge qaytar o insan. Qısmet olsa. İşte, qıymetli dostlar, ATR telekanalınıñ canlı yayında Yırla sazım programması. Biz kene de devam etemiz kiçkene reklamadan soñ. Reklamağa kelgende men şunı qayd etmege isteyim, işte, bizim yayınımızğa da belki sponsorlar taptılar, doğrumı, Cemil ağa, qol tutuvğa lâyıq, çünki bizim planlarımız pek büyük, biz bütün Qırım boyunca kezip, işte, mına bile meraqlı insanlarnı yazıp-yazıp büyük bir arhiv toplamaq niyetindemiz, amma bunıñ içün, elbette, işte, maddiy taraflar da bizde. Peyda olacaq ve ümüt etemiz, tapılır öyle insanlar ve olar bizim yayınımızğa çoq olmasa da, amma yardım eterler. O pek ciddiy bir mesele, ebet, onı bizge yardım kerek, ebet. Doğrusını aytsaq, ebet, yardım kerek, çünki Qırımnı dolaşacamız, ondan da ğayrı repetitsiya yapamız ve ilâhre. İşte, men bellesem, episi olur yavaş-yavaş. İnşallah. Cemil ağa, çünki halqımız arasında bar öyle insanlar, kerçekten de kelecek içün ve Medeniyetimiz ve umumen halqımız tiklenmesi içün yürekleri ağırtqan insanlar. Ve daa bir şeyni qayd etmege isteyim, Sabri bey bundan evel telefon açtı, Zuya qasabasından, ve kerçekten de ATR telekanalı, yazıq ki, amma şimdi Zuyada köstermey, amma bu yayınımız şimdi canlı şekilde Meydan radiosında da İşte, kite, diñlemege mümkün ve Sabri bey Meydan radiosını diñlep yayınımızğa qoşuldı ve biz bunda belledik, o bizni seyir ete, amma Sabri bey tek eşitti bunı. Qıymetli dostlar, em seyirciler, em diñleyiciler, 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulmağa mümkün. Biz devam etemiz ve daa bir kere tekrarlayım, bugünki yayınımıznıñ musafiri, Ukrainada, Qırımda nam qazanğan artist Sitabla ağa Memetov. Demek, Sitabla ağa, endi pek meraqlıdır mına şimdiki yaşayışıñız aqqında. Mına bundan evel de bir telefon bağı oldı, ayttı, Sitabla ağa yırladı qızın, qızınen beraber. Aileñiz aqqında bir qaç söz aytıñız, nenen oğraşalar? Men bilgenime köre, aileñiz de bütün muzıkanen bağlı, e, aileñizniñ faaliyeti? Men öyle desek de ola, şimdiki vaqıtte Apayım Tamila, o, buhgalter olaraq çalışa edi, şimdi bizim teatrimizde rejissörniñ yardımcısı olaraq çalışa. Qızım, Emila qızım, şimdi Kiyevde, Kiyev konservatoriyasınıñ vokal klassında üçünci kursunda oquy. O, mında Aqmescitte muzıka Uçilişşesini bitirip, vokal klassını, Kiyevge kettim, mına şundan da oquy. Elbette, men bu sanat yolu pek, nasıl deyim, pek yengil yol degil. Elbette, men qızıma ayta edim, qızım, yahşı oylan, yahşı oyla, bu bu yolun sayladıñ. Belkim soñ peşman etersiñ. Yoq, baba, dedi, men tek bu yırnen oğraşmaq isteyim bütün ömür. Em de işte mına böyle olıp çıqtı, özü barıp Özü kirdi. Kirdi, e. Elbette, bizim Meclisimiz yardım etti, men bilesem, amma tek özüniñ bilgilerinen, özüniñ istidatınen o konservatoriyağa kirdi. İşte, muvafaqiyetler tileymiz ve kim bile, belki bir qaç yıldan soñra tek Ukrainada degil, bütün dünya sanalarında işte qızıñıznıñ adı da yañğırar. Siziñ adıñız kibi. Stabla ağa, bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Setabla ağa, mına diñlep oturamız siziñ. Babañıznı hatırladıñız. Endi isteymiz diñlemege, belkim bir türkülerden aytıp olursıñ babañıznıñ eñ sevgen türküñizden, mümkün olsa. Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Amma yayınımıznıñ başında Sitablağa bir yırnı aytıp bergen edi, amma rus tilinde edi, e? Rus tilinde edi. Amma babam Qarşıdan kördim seni degen yırnı pek seve edi, pek yırlay edi. Babam çoq yırlarnı yırlay edi, pek çoq yırlarnı seve edi, amma bir beytin Qarşıdan kördim seni, men bilesem. Aytayıq eger. Aytarım. Akapella aytacam. Akapella olaraq. Qarşıdan kördim seni, aman, al gülüm, sandım seni. Qarşıdan kördim seni, aman, al gülüm, Sandım seni, da yaşım. Küçüçüktir, başıma neler kelir. Daa yaşım küçüçüktir, başıma neler kelir. Bir Çoq beytni sağ ayttım. oluñız. Sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Ve keliñiz, endi nevbetteki yırımızğa keçeyik. Endi akapella degil, maqam ansamblinen beraber. O yırnıñ adı İsfiandan. Bu, men bilgenime köre, İran. İranda, İranda öyle şeer bar, İsfahan degen şeer. Tatarca Acem ola. E, İran. İran, evet. Ondan da ğayrı bu yırnıñ daa bir ismisi, adı var, öyle de Uzuncıdan da yırlaylar. E, Uzuncıdan da yırlaylar. Lâkin doğru İsfiyandan, İsfahandan, aslı da Asan Refatovnıñ cıyıntığında öyle yazılmış, İsfahandan. Lâkin milletimiz alıştı İsfiyandandan. Belki de o da doğru tatar tilinde. Ya bu bu eki yırnıñ Uzuncıdan ve bu İsfihandan yırnıñ manaları birmi, sözleri bir? Yoq, bu bu aynı yırlar. Aha. Bir Lâkin yır adları, eki ad. söz Ondan İsfihandan men keçalmam, Uzuncıdan men keçalmam. Demek, Uzuncı halqı işti bu yırnı ve öz köyüne Belki öyle de doğru ola bilir. keliştirip yırlap başladılar, e? Pek güzel. Keliñiz, diñleyik. Demek, İsfihandan degen yır. İsfiyandan men keçalmam, Nane suvun men içalmam. İsfiyandan men keçalmam, Nane suvun men içalmam. Sevdigimden vazgeçalmam, Ne yaman Acem güzeli. Sevdigimden vazgeçalmam, Ne yaman Acem güzeli. İsfiyanda bir çoqraq bar, Yanında nane suvu bar. İsfiyanda bir çoqraq bar, Yanında nane suvu bar. Er güzelniñ bir sırı bar, Ne şaylı Acem güzeli. Er güzelniñ bir sırı bar, Ne şaylı Acem güzeli. İsfiyandan men keçerim, Nane suvun men içerim. İsfiyandan men keçerim, Nane suvun men içerim. Hem severim, hem keçerim, Nedir benim. severim, em keçerim, Nedir bir Acem güzeli. Çoq sağ oluñız, pek, pek, Eşiñizge. pek meraqlı yır, e? Sağ oluñız. Ve kerçekten de halqımız nasıl tez-tez tapa çaresini ve İsfiyandan degen yırnı Uzuncıdan amma manası kelişe em Uzuncıdan, em, bilmeyim, Yaltadan da aytsañ. Bağçasaraydan da kelişe. Bağçasaraydan da, e, er bir qasabağa kelişe, şey, qırımtatar olğan yere. Çoq sağ oluñız, Sitabla ağa. Ve bu memleketler mevzusına kelgende, mına, siz bir çoq memleketlerde bulundıñız ve, işte, öyle, bilmeyim, rastkeldimi bizim halq yırlarımıznı, bilmeyim, olarğa tanıştırmağa ya da icra etmege? Mına, Qıtayda olğanda, anda Qalali Qazan çoq yırladım. Çünki anda Men çalışqan yer o, nasıl deyim, Kiyev Rus degen bir yer edi, öyle namlı. Anda ukrain yırların, klassik yırların, rus yırların yırlay edik. Men de Qalali Qazan degen yırımızın anda yırladım, çünki o ritm taraftan ukrain yırlarına oşap kele, beñzey. Em de olar pek begendiler o yırnı. Er kontsertte yırlay edim. Ondan da ğayrı, şimdi Seyit-Alla men hatırladım, anda çoq eski yırlarnı, rus yırlarından, evet, Moskva, Pekin, o bizim eski başlı adamlar, ebet, hatırlaylar şu yırnı. Pek populâr edi Stalin zamanında. Men daa ne bir. O yırlarnı yırlaycam dep iç de tasavvur etmey edim. Anda yırlamaq mecbur oldım. Ve Moskva, Pekin, soñ Podmoskovnıy veçera, o mına bu yırlarnı. Em de qıtayca da yırlamağa rast keldi. Ya nasıl, işte, qıyın degil edimi qıtayca yırlamaq? Bilesiñ, Sreda opredelâyet deyler de bıtiyo. Anda o o laflarnı eşitesiñ, olarnıñ laf etkenini eşitesiñ. Men bilesem, qıtay tili studentler ayta da, kogda ekzamen? Zavtra, ladno, niçego, mne eşe noç est dep. Onıñ içün ögrenmek mümkün. Mına anda sekiz, sekiz buçuq ay oldım. Bir-eki sözlerin, bir-eki lafların ögrenip işte. Ya Stablağa soramay ediler, qırımtatarlar kimler bular, halq? Bilesiñ, men anda bir magazinge kirgende, bir dane qız menden bir tatar tilinde laf et, laf etip başladı dep belledim, amma o menden uyğur tilinde laf etip başladı. Soñ men aytam, Qardaşım, ya qaydan sen bildiñ men, nu, türk tilini bilgenim, añlağanım? Bilesiñ, men sezdim, dey. Anda Pekinde çoq amerikanslar, nemseler, italyanslar, amma menden türkçe laf etip başladı. Em de türkçe degil, tatar tiline oşap kele, uyğur tili pek, pek yaqın. Men, bilesiñ, Qıtay halqı, olar intuitsiya degen, oçün intuitivnıy narod, olar seze. Adamnıñ, mına, qapıdan kiresiñ, saña birden bir harakteristika bere bileler. Öyle pek, nasıl deyim, teren, teren psihologik taraftan pek öyle halq. Elbette, 6000 yıl tarihı bu halqnıñ. Ebet, bir yarım milliardqa yaqınlaşa. Medeniyatı, medeniyeti, men bilesem, özüñiz körip turasız. Bütün dünyanı qaplap aldılar. Yavaş, yavaş. Bütün er yer, er yer taraf, er taraftan. Amma men, mında biz iç te Qıtay estradasını bilmeymiz. Amma olarda pek, pek yahşı, pek dülber estradaları bar. Stablağa, ya aqılıñızda qaldımı bir biyçik? Qıtayca. Bizde daa yayınımızda yırlanmağan edi. Debüt olacaq demek. Debüt. San ti tin, san ti tin, komu tuşu dişi kuava dan, san ti tin, san ti tin. Aqılımda qalmadı. Ne aqqında bu yır, Seytabla? Sevgi aqqında. Yoq. Qıtay memleketiniñ partiya aqqında işte. Demek, siyasetnen bağlı. Siyasetnen. Siyaset şimdi pek aktual. Çoq sağ oluñız, Seytabla ağa. Ve bizde daa bir yır bar. Yayınımıznıñ soñunda bu Tat qızı degen, bu halq yırı, e, doğrumı? Halq yırı. Ondan evel işte Seytabla Yırladı Ne yaman Acem güzeli, şimdi tat qızğa keçemiz. E, yavaş yavaş Qıtaydan, Qıtayda da bizler, bizle, bizim insanlar olğan edi, endi bizim studiyamızda. Demek, tat qızını diñleymiz, halq yırını. Ay tat qızı, tat qızı, yanaqları qırmızı. Ay tat qızı, tat qızı, yanaqları qırmızı. Alma berdim, almadı, saqız berdim, çaynadı. Alma berdim, almadı, saqız berdim, çaynadı. Ay tat qızı, tat qızı, Dal fidan boyludır özü. Ay tat qızı, tat qızı, Dal fidan boyludır özü. Kökçe olur közleri, Cilve olur sözleri. Kökçe olur közleri, Cilve olur sözleri. Ay tat qızı, tat qızı, Güzellerniñ yıldızı. Ay tat qızı, tat qızı, Güzellerniñ yıldızı. Sen de meni severseñ, Bir söz ile bildirseñ. Sen de meni severseñ, Bir söz ile bildirseñ. Çoq sağ oluñız. Eşqiñizge. Amma kene de bizim yırlar yahşı, qıtay yırlarına baqqanda. Evet, evet. Çoq sağ oluñız Stablağa ve bu tat qızı bu men Halq yırı. Halq yırı, amma böyle şekilde men eşitmegen edim. Ya onı çoq yazıq ki seyrek yırlaylar bu ve daa çoq bar bizde pek çoq yırlar bar, çoq yazıq ki seyrek icra etile. Lâkin tırışacamız onı icra etmeye ve şimdi kene de Seytabla ayttı bu milliy mektep aqqında, milliy sanat evi aqqında. Ebet, anda da bizim yaşlarımız, gençlerimiz, ebet, ögrenir ediler bu yırlarnı, instrumental eserlerni ve ilâhre. Men eşitken edim Tat qızı, amma onda nağmesi başqa edi. Bu Variantlar çoq ayttıñmı? Doğru, öyle olıp çıqa, variantlar çoq. Deñişken ve o yañlış, e? Misal içün, şimdi baq, Ridvan bey, bizde toylarda onı icra eteler. Mishor qızı bar, misal içün, e? Kelin kiyev çıqa. Evet. Er zaman. Lâkin nasıl aytalar? Nasıl? Bu türküni nasıl aytalar? Çerkez Çerkez qızı. qızı, e, Çerkez qızı aytalar. Lâkin doğru adı Çerkez qızı edi. Lâkin şimdi aytalar episi. Mishor qızı oldı. Mishor qızı. Pek meraqlı. Mına, daa ermeniler, men bilsem, olar nasıl deyler, şu Yaltadan olar. Bizim yır deyler. Biz aytamız, bizim yır. Soñ. Misal içün, bizde Balıqçıyım var. Onıñ müellifi bar, Aramiç Haçaturyan yazdı. Ondan da ğayrı bir film çıqtı, 1934-te, ğaliba. Ve Aramiç yaza edi, bu menim yırım, lâkin yazğan soñ bu yırnı ve film çıqqan soñ ekranlarğa bir yıldanmı, eki yıldan, işte, eşitken bu türküni halq çalğıcıları icra etken. Sözlerini uydurğan. Pek yahşı, pek güzel. Bir ğalebe bestekâr içün. Yani bir halq tarzğa çevirilgen bu yır, bu türkü. Elbette, mına bu region bir, region bir olsa, elbette, mına Türkiyede yırlanğan yır bizde yırlana, yırlana edi, şimdi de yırlana. Elbette, mına bu Vzaimoobmen deycekmi, nasıl, öyle olıp çıqa da. Pek meraqlı. Bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Esselâmu aleyküm, aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Seytabla ağa, biz qorantanen sizni pek sevemiz. Sağ oluñız. Meydan radioda pek sıq-sıq sizni diñleymiz ve menim sualim öyle olacaq, mına, men eşittim, siz kitayda tilinde pek güzel yırlaysız eken. Öyle pek güzel degil, amma. İstidatıñız Pek balaban eken. Sualim öyle, sizni solnıy albomıñız çıqacaqmı ve qaçan çıqacaq? Bu mesele pek Sağ oluñız sualiñiz içün. şimdiki vaqıtta bu, bilesiñ, mına şimdi kerçekni, kerçekni aytacam, bir dört ya da beş yıl ola, maña belli insanlar maña qol tarttılar. Familiyalarını da aytarım, İlmi ağa, Edem Dudakov, İbraim bey Mamutov. İlmi Ümerov. Da, İlmi Ümerov, Enver ağa Nafiyev. Öyle olıp çıqtı, men çoqtan o diskni çıqarmağa kerek edim. Edem, Edem ağa Menaliyev. Çoqtan o disk çıqmaq kerek. İsmet Zaatov, unuttım aytmağa. Amma mına para berildi. Men o parağa qısmını kompyuter alındı, adamğa, aranjirovka yapacaq adamğa. Öyle olıp çıqtı, yaşayış vaziyetler deñişe, em de ale daa, kak govoritsâ. Amma beklemek kerek, e? E, şimdi o insan Özbekistanğa ketti, şimdi kelecek, qısmet olsa. Belki o qaçıp ketkendir paralarnen. Endi, nasıl deyim, sovest muçit. Boyun borcu, boynum borcu. Elbette, men daa bir disk degil, bir qaç disk çıqarmağa niyetim bar. Şimdi biz çalğı taqım, bizim ansamblimiz bar. Toy çalğı taqım ansambli, pek yahşı insanlar, pek yahşı balalar. Ablâmit, Fevzi, Rustem, Seytnebi degen insanlar. Şimdi olarnen de bir, bir qaç niyetlerimiz bar. İşte, Yerine demek, ketirmege isteymiz. demek yaqın kelecekte beklemeye mümkün, e, öyle aytmağa mümkün. Stabla ağa, yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetti, bizde eki daqqa qaldı ve daa bir añanemiz bar bizim Yırla sazım programmamıznıñ. Bu, elbette, bizim albomımız. Ve er bir kelgen musafir, işte, öz resimini qaldıra ve yürekte olğan sözlerini yaza. Sözlerini biz soñ yazarıq, yayınımızdan soñra. Men size köstereyim, mına Rustem ağa Memetov, Afize hanum mında, Dilâver ağa, Gülizar hanum ve endi, demek, Sitabla ağa da olacaq mında. Sitabla Memetov, e? Men bilem, siz resim ketirdiñiz. Yoq, amma pek, pek öyle resim. Pek güzel resim. Pek balaban degil, amma buyurıñız. Pek güzel resim, biz onı da bunda yerleştirerik. Sitabla ağa, sizge çoq sağ oluñız aytmağa isteyim, kelgeniñiz içün. Büyükten büyük teşekkürler, yayınımıznı yaraştırğanıñız içün. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Ve ümüt etem, bütün siziñ istekleriñiz mıtlaqa ömürge keçer. Sağ oluñız. Men, men de ATR telekanalına, şahsen sizge, şahsen rejissörlarıñızğa, operatorlarıñızğa çoqtan-çoq muvafaqiyetler tileyim. Em de men bilem, şimdi, şimdiki siziñ ağır vaziyetiñizniñ, biz de çalğı taqımımıznıñ adından toydan sizge bir yardım olaraq. Bahşış demek. Bahşış demek, qısmet olsa, öyle niyetimiz bar. Çoq sağ oluñız, toylar çoqça olsun da aysa. Em de, elbette, men ister edim, Qırımda mında çoq çalğıcılar bar, pek yahşı çalğıcılar. Men ister edim, olar da bir qol uzatsalar sizge. E, ve bar endi bir qaç çalğı taqımlar, olar kerçekten de qol uzattılar ve işte qolundan kelgenleri kibi yardım ettiler. Çoq sağ oluñız olarğa, çoq sağ oluñız seyircilerge aytmağa isteyim. Daa bir kere sizge, Stabla ağa, Maqam ansambline, Cemil ağa, sizge, epiñizge, qıymetli dostlar, epimizge sağ oluñız. Ve şunı qayd etmege isteyim, bir aftadan soñ biz kene de körüşecekmiz. Yayınımıznıñ musafiri qısmet olsa Amza ağa olacaq. İnşallah. Ve işte çarşenbe künü, bir aftadan soñ, canlı efirinde Yırla sazım yayını. Men sabırsızlıqnen bu vaqıtnı bekleyim. Şimdi ise sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız.